Mwachimwemwe komanso mwamsangala ndikulandireni kwina kulikonse kumene mukuonera kanema wa Mzati komanso ndikulandireni inu amene mukumvera wireless ya Mzati. Yatulukiranso programu ija ya Lamulo yomwe timakhala tikuunikirana nkhani zokhuza malamulo, timakhalanso tikuona nkhani zokhuza ufulu wa ifeyo anthu komanso kodi udindo wathu ngati ifeyo nzika ndi wotani. Dzina langa ndi Martha Samuel. Lero tiri kumulanje police station kumene tikufuna ticheze ndi sub inspector Gerald Gwaza omwe ndi a community policing coordinator. Akhala kuti fotokozera zambiri zokhuza ntchito yawo kuti kodi ikuyenda bwanji kuno. Tikulandireni. Nzikomo kwambiri. Kodi apena kumwe akuyeneka kumulandira nzake ni ndani? Aliyesa akuyeneka kulandira nzake. Like kuno kumulanje police station itakulandira. Chabwino. Ife kunonso ngati kunzati takulandira. Nzikomo kwambiri. Chabwino, tatifotokozerani kuti kodi mukamati community policing mumakhala kuti mukutanthauzanje kwenikweni. Nzikomo kwambiri. Monga mwa introduction anena kale kuti sub inspector Gerald Gwaza. Pachichewa ndine kuti ndine mkulu woyang'anira ubale pakati pa polisi ndi anthu akumudzi. Okay. Choncho poyankha funso lanu kuti community policing tikutanthauza chani? Tikutanthauza kuti ubale umene ulipo pakati pa anthu akumudzi ndi apolisi ndi cholinga chothana ndi umbava komanso umbanda. Ndi mwachidule community policing imene ubale pakati pa polisi ndi anthu akumudzi pothana ndi umbava komanso umbanda. Chabwino. Mukuona kwanu mukuona kuti ubalewo uli bwino ndithu kufika na lero? Kunena zona ubale wathu tinene kuti uli bwino. Kuchokera pamene tinayamba nkhani ya community policing ina kumafika lero ndi zaka zoposa 20. For community policing inayamba mu 1997. Inakhazikika kufika dera lililonse mu 2002 malo ambiri inafika community policing. Komabe chifukwa choti anthu ena mwina samamvetsetsa komanso anthu ena samafuna kutenga gawo ena akozoma chona ngati ndi chinthu chanyowane kapena ndi chapompano komano ubale wathu pakati pa polisi ndi anthu akumudzi uli bwino kwambiri woti anthu akumudzi amakhoza kubwera ku polisi kudzapereka nkhani zawo komanso nthawi zina anthu akumudzi amakhoza kugwira anthu akuba ife apolisi timapita timakatenga anthu amene apalamula milandu iji. Chabwino. Mumagwiritsa ntchito njira zanji pofuna kukhwimitsa ubale wanu pakati pa inu apolisi ndi anthu akumudzi? Mmene tinakhazikitsira ubale wathu community policing uli magawo angapo. Poyambirira tili ndi forum imene ili pa national imayang'anira dziko lonse imene machedwa National Executive Committee ya community policing. Then tinayipanga break kupita pa region iliponso region executive committee. Pa station like Mulanje police station ndi station executive committee ya community policing. Then tinayigawabe kupita ma TA. TA wina aliyese kuno kumulanje tili ndi ma TA 9. TA aliyese ali ndi community police forum. Komanso ma village headman, ma group village headman, ndi crime prevention panel. Tsika mpaka na kwa a group, kapena kuti I mean kwa mfumu kapena kuti anyakwawa. Tili ndi crime prevention committee. Ndipo midzi yonse imene ili midzi yokhazikika because midzi iso ili magulu angapo. Palina midzi ya makuponi, ndipo pali midzi ina imene ino ndiyo vomerezeka amalandiranso ahala. Midzi yonseyo ili ndi gulu lawo la chitetezo limene machedwa community crime prevention committee. Mwachidule magulu onsewo amangochedwa kuti afolamu. Timangoti afolamu ena amati police unit koma magulu ake ndi amodzi ndithu amene amayang'anira chitetezo and pa group ina aliyense ali ndi gulu lawo la chitetezo. Tili nawo manambala awo nawonso ali nawo ma contacts ake akuno ku polisi kuti akakumana ndi vuto amatimbira. Pakafunika kuti pakhale uphungu alangize timapita timalangiza. Pamene tano kuti gulu la chitetezo lafoka timapita kukakhala ndi msonkhano tisankhiraponso anthu ena mwina ena anasamuka tisankhirapo awiri atatu kaiye ayi mwina gulu linakhalitsa silimapanganso za chitetezo mogwirizana ndi magulupu timakhoza kupasula gulu lija ndikusankhanso gulu la nyowana. Chabwino. Ndithu. Posankha magulu amene wawa okhwimitsa chitetezo m'madera awa mumatsatira ndondomeko zanji kuti mukadziwezo kuti ayi uyu ndoyenera kuti azitikhwimitsira chitetezo m'mudzi muno azitithandizira uyuyu ndoyenera mumatsata njira zanji kwenikweni? Nthawi zambiri timapita pamuzi ndikukhala ndi msonkhano.
tiyerekeze ngati tupita kwa group anjeza ndoti tiitana anthu onse amene ali mudzi mwa group anjeza ndi mafumu awo akabera anthu aja timaphunzitsa za community policing ndiye kuchokera mu zimene taphunzitsa timaunikiranso kuti ngati tikusankha gulu la chitetezo awa akhoza kukhala awa akhoza osakhalamo mostly timayang'ana amene kuti sakuyenera kukhala mgulu la chitetezo makamaka timanena kuti amene ali ndi udindo waukulu kundale ku chipani mwachisanzo a district governor a regional chairman kana mwina area chairman ngati ali ndi udindo waukulu ku chipani china chilichonse ka DPP UTM MCP amene wawa asakhale ndi udindo waukulu ku chitetezo timaletsa poopa kuti ngati chairman wathu wa community policing ndi chairmaninso wa UDF kapena ndi chairmaninso wa DPP ndikuti akapita kukagwira ntchito anthu akayiwala zoti uyo agwira ntchito mu dzina la community policing akamona ngati agwira ntchito mu dzina la chipani ndiye timanena kuti amene ali ndi udindo waukulu asakhalenso ndi udindo waukulu ku community policing komanso timanena kuti amene ali ndi mbiri yoyipa normally mudzi wina uliwonse umakhala ndi anthu akuba ngakhale kuti sanagwidwepo sanapiteko kundende koma mmudzi momadziwa zoti kubanja la uje anthu awanda banja la uje amapanga za uhuli banja la uje amapanga zakuti zakuti ndiye timanena kuti aliyense amene ali ndi mbiri yoyipa asakhale ngakhale kukhala membala asakhale membala wa chitetezo mudzi mwathu komanso pali anthu ena kuti anali apolisi mukhoza umata kuti tsono mukuletsa apolisi kuti asakhalenso achitetezo normally timanena kuti chitetezo chimatsogozedwa ndi apolisi kumalawi kuno ndiye ngati gulu la mmudzi tayika kuti chairman akhale munthu amene ankagwira ntchito ya polisi kaya ndi wa polisi akupanga lenti mwanjeza akhale chairman wa chitetezo ndiye kuti siziyendapo fa zimene azipanga za polisi nimona ngati kuti mwina ntchito itha kuphweka chifukwa choti ndi wa polisi ioneka kuphweka kungoyankhula chabe koma kwa mamembers ena amene akupanga nawo ikhala yowawa chifukwa azipatsa zinthu zazikulu zoposa msinkhu wawo koma tikufuna kuti chinthu chikhale chakumudzi mwachitsanzo kuti achairman akhale apolisi akangolamula kuti lero tipanga izi mgwireni amene mmenyeni papeza kuti anthu achaziti anena ndi apolisi tipange izi koma tikamusankha munthu amene ali munthu wamba ndikukhala chairman ndiye kuti azitha kupanga zogwirizana ndi pamudzi panje komanso nthawi zambiri nkhani ya chitetezo sikuti imafuna kupita ku sukulu kapena kukhala ndi mapepala ayi imafuna nzeru zachibadwidwe ndikupatseni chitsanzo mmudzi mwanjeza akuba akuvuta kuti tifunse akuba amakhala pati mwina amadikirira pamanda nkumafamba anthu kualanda mafoni ndi zina zotero chimene tingapange pamene paja kuti tizitenge ngati ku polisi tikozoti yayi apolisi tizikapanga mapatrols sitingakwanitse kuti tete tizipanga mapatrols koma tikakhala pasi ndi amfumu ndi achitetezo amudzi ndi kukambirana papezeka nzeru ino kuti pamanda paja ofunika tikangolambula mmanda muja mukhale moyera anthu aziso apotani kobisalira nanga zimenezo zofunika ku polisi ngati so zikufunika nzeru zachibadwidwe ndi anthu kuthandizana malingananso ndi malo yankho la mmudzi mwanjeza likhozokhala kuti si yankho kumuzi kwa mkanda yes mwina yankho limene lili kuno kupeza kuti kwina kusiyana ndi timafuna kuti anthu mugwiritse ntchito nzeru zogwirizana ndi malo ano mwachisazo nthawi ino tamba nyengo ya chimanga chikupezeka chambiri pafunika kuti tiletse anthu asamagulitse dowe mmudzimo zimenezo apolisi sitingaletse koma mfumu ali ndi mphamvu ine kuti mmudzi mwanga muno asapezeke munthu akachola chimanga ndi kumagulitsa ndito pamenepo tapewetsa akuba chimanga so nkhani ya chitetezo tikamasankha anthu mostly timayang'ana anthu amene tikudziwa zoti mmudzimo atithandiza ali ndi mtima wogwira ntchito mozipereka komanso amapezeka mmudzimo ndi kumagwira ntchito ya chitetezo mwa volunteer ndithu motisala ndilako kena kake ayi palibe ndalama imene apolisi timapereka kwa chitetezo koma no mudzi amakhoza okambirana kuti akuluakulu awo tithandiza nkhani za chitetezo titani nawo pakabwera zolandiritsa kwabwera kwa DC agawa chimanga akapatsinso acheya kuti acheya thumba ili mukhoza kukagwiritsa ntchito kunyumba kwanu iye thumba ili ngati gulu kagaitseni usiku mukati mwagwira ntchito mwapanga mapatro mukhoza kufika kamemo ndikutani ndikudya yes olo iyayi amfumu akhoza kuti mudzi wangamu malingana ndi mudzi umene ulili ngati ndiperekabe chisanso chanjedza kuti ndi mudzi umene uli mtown akhoza kuyenda mkhomo ndi khomo asongeza 100 ka 200 mogwirizana ndi amfumu umene akambira ndalama imene akasonkhanitsa akhoza kugula zipangizo zina zogwiritsa ntchito komanso akhoza kugula zomwera tiyi kugula shuga anthu aja azimwa tiyi koma malipiro kuti salale alibepo zimangotengera kuzipereka kwa anthu yes andi timalimbikitsa kuti wina aliyense akhale wachitetezo chifukwa olo nthawi zambiri pakabwera wakuba timakuwa
si kuti timafuna kuti apolisi agwaza kulioko abwera azatithandize ayi nanga munthu timakuwa kuti akukwaka neba wathu abwere yes so wina aliyense akhale wachitetezo atenge gawo pa nkhani ya chitetezo tionetsetse kuti nyumba yanga ndiyotetezedwa komanso ngati nzathu wakuwa tidzuke ngati tikuchita mantha tikhozabe kudzuka ndikutulutsa mutu pa windo ndikuonjezera kukuwa kuja tikakuwa anthu 4 or 5 mudzi muja akuba ajadzo zoti anthu aja ationerera titani tithawe kuyang'ana kwathu kapena focus yathu ikhalepo titeteze kuti anthu asatibere osati tikhale kuti tachere akubata agwire ayi tikati tichere kuti tagwire mina amene tizagwira peza kuti anthu abakale chinthu pochita chinthu ija chaonongeka koma titeteze kuti anthu asatibere chifukwa chake mmana kuti chitetezo chimeneka kuyamba ndife yes chiyambe ndine mwini wake chabwino pamene tikupitirira ndi macheza athu kuno kumulanje ndi boma limodzi limene limakhuzidwanso kwambiri ndi nkhani za mob justice inuyo ngati apolisi inuyo ngati mkulu amene mumayang'ana za ubale wa inu ya apolisi ndi anthu akumudzi mwina mumawaphunzitsa motani anthu akumudzi kuti akathe kumvetsetsa za mmene milandu kapena malamulo ena amanenera kuti mwina ndi kuchepetsako chiwerengero cha milandu imene yotengera malamulo m'manja nthawi zambiri timakhala ndi misonkhano m'madera mosiyanasiyana ndithu kwa grupu tiyitanitsa msonkhano tikayankhula ndi anthu mwazoyankhula zina timakambapo zakuipa kwa mob justice mob justice ndikutengera malamulo m'manja tikati titenge chichewa chomveka bwino cha malamulo lero tikutengera malamulo m'manja kulitenga lamulo lija munthu walakwa inuyo muzitenga kukhala apolisi inu nomwe mukhala a magistrate inu nomwe mukhala a prison ndikuti mwalitenga lamulo mwalitengera m'manja mwamupeza munthu choti ndiolakwa mwampatsa chilango chakenso choyipa choti akwapulidwe amenyedwe aphedwe yes ndikuti tikulakwa kutengera malamulo m'manja andi tikamayankhula timanena kuti ngati tatengera malamulo m'manja timalimbikitsanso kuti umbava ndi umbanda uzichitika chifukwa chani nthawi zambiri anthu akuba sakhala munthu mmodzi amakhala gulu ndikale limene munthu amapeza kuti akuba yekha koma nthawi zambiri amakhala gulu ndiye ngati abwera chigulu mwachitsanzo kuno kumulanje kumabwera anthu 25 30 abwera ngati abwera chigulu ife tangwira munthu mmodzi tangwira uja tikangomupha ndikuti sizitheka kuti akaololeso anthu ena amene ayakani amakaba nawo timakhanga titapha umboni yes andi pakakhala pagulu chonchija mudzaonetsetsa anthu amene amalimbitsa timoche anthu amene aja amakhala ananena limodzi akopa kuti akapita kupolisi akatani akaolola ndiye timapemphabe kuti achitetezo athu tengani gawo kuti ife apolisi timateteza moyo ndi katundu sitiyang'ana kuti munthu wake moyo wake kamene ndi wakuba ndi wamisala ndi utani ayi timteteze akhale ndi moyo pa Chingereza amati right to life ndi ufulu wa munthu ndi kuti akhale ndi moyo kupatula kuti wapalamula mulandu ina uliwonse ndiye timanena kuti ife achitetezo timteteze munthu uja asamenyedwe asaphedwe tikamtenga kubwera naye ku polisi apolisi tili ndi ukadaulo timfufuza tipeza kuti waolola anthu 10 11 12 anthu amene aja tikakagwira ndiye kuti umbanda uchotani wachepawo pamene tikamupha anzake ajaso amatawasi munatiphera m'bale wathu ndiye kuti mawa atiba khomo lililonse mupeza kuti mawa kukamacha ukwaba ndiye sizabwino choncho timafalitsa kutenga m'misonkhano nthawi zinaso timapita ku machechi takati upita machechi kukakamba za nkhani imeneyi nthawi zina timalemba makalata kuwapasa achechi kuti azikawerenga machechi mwawo malo osiyanasiyana kufalitsa kutenga kuti anthu asatengere lamulo m'manja malingana ndi kafukufuku amene nafe tinachita zimaonetsa kuti mchitidwe wotengera malamulo m'manjawo umachulukira chifukwa cha mkwiyo umene anthu akumudzi amakhala nawo ndipereka chitsanzo mwina munthu wagwirira mwana mmodzi kapena mwina anaba kumene kanapha munthu kumene wabwera kuno ku polisi wakhalako mwina masiku awiri atatu kenakono wabwereranso kumudzi kuja inu makhala kuti inuyo pa malamulo ndi kuti mwamupatsa belo munthu uja komano anthu akumudzi zimavuta kuti amvetsetse kuti tsopano awa anatibera mmudzi muno awa anagwirira mwana awa apha wakuti ndeti umuonanso mmudzi muno tiye nayeni tafotokozani zimakhala bwanji nthawi zambiri anthu amakhala adi okwiya koma chimene chimapangisa mkwiyo kuti ukhalepo ndi chifukwa cha pa Chingerezi tikozonena kuti kusoweka kwa feedback kulumikizana pakati pa anthu akumudzi
ndife apolisi komanso anzathu oweruza milandu because zimakhala zogwirizana ife apolisi sitimapanga tokha timagwirizananso ndi anzathu oweruza milandu akoti ndiye ngati palibe kulumikizana kapena palibe kuyankhulana pakati pa polisi koti ndi community ndi pamene pamapeza kuti ena akuona ngati kuti mwina make malamulo pena pake alakwika kapena sanatsatidwe. Lamulo limanena zoti munthu wina aliyense ali pamene wapezeka kuti ali mbali yolakwa kapena akuganizidwa kuti wapalamula mlandu ali ndi ufulu kuti akhoza kupatsidwa belo. Belo ndi ufulu wa munthu andi beloyo lamulo limanena zoti apatsidwe ngati ndi belo ya polisi apatsidwe pasanapite masiku awiri pasanathe 48 hours. Pali njira ziwiri atengeredwe ku bwalo loweruza milandu olo iye apatsidwe belo aziyendera. Ndi ife apolisi sitimangoperekanso belo kwa wina aliyense timaunikira kaye kuti kodi tikampatsa belo sakapitiriza opalamula milandu sathawa komanso kodi sakaopseza mboni zathu komanso mulandu wapalamulawo kodi ife apolisi ndi mphamvu zopereka belo chifukwa malamulonso amatipasa amapereka gawo la milandu mwachitsanzo wina waba nkhuku apolisi tikhoza kupereka belo wina wagwiririra mwana apolisi sitiloledwa kupereka belo olo munthu wapha munthu apolisi sapereka belo. Even bwalo loweruza koti lilinso ndi magrade awo ngati lili a magistrate court court limene sangaperekenso belo koma high court ikhoza kupereka belo. Ndiye munthu akapatsidwa belo sikuti mulandu watha kumakhala kuti wangopasidwa mwayi woti aziyankha mulandu wake akuchokera ku nyumba kwawo koma chimenecho ndi chimene anthu kumudzi samachimvetsetsa nawo nthawi zinaso zimatheka pa belo ya polisi khazikike pa belo ya polisi kunena kuti munthu waba mwachitsanzo waba njinga zimatheka nthawi zino kuti njinga yabedwa ija anambera munthu pa nsika ipeke chitsanzo cha nsika wathu wapa chinakanaka munthu anabwera kuzagulisa malonda njinga yake anasungitsa kapena anasiya pena munthu wambera achitetezo akumene kuja amugwira ndi achitetezo akamugwira amatimbira ife foni tagwira wakuba anabanjinga apolisi tipita kukatenga wakuba uja koma kumakapezeka kuti munthu amene anaberedwa njinga mwini wake wa njinga pona kuti bola njinga yanga yapezeka aitenga njinga yake anena kuti sindikufuna chani milandu ife apolisi timaona kuti yayi khani tisayithetsere pano pansika pano timutenge munthu uyu tipite naye ku polisi timuyitana amene mwini wake wa njinga upeza kuti mwina iye ujaso anachokera kutali anati iya amwene ndikhaleso ndikuyendera ku polisi ndikalembetse statement ine sindikupita kubola njinga yanga yapezeka koma no pansika paja anthu aona zoti uyu anatani anabanjinga koma amene ayendera nkhani yake yobanjinga sakuzitani sakuzidziwa ndiyo abwera kuno ku polisi apolisi tiona kuti udandala palibepo timpatsa belo tampatsa belo timuuza aziyendera ayendera masiku awiri atatu kenaka timuzita basi akulu zitani zipitani chifukwa chani palibepo mlandu kapena palibepo failo yosunyeza mlandu wake koma no mu record ya anthu akumudzi ndiyo kuti akulu ajana abanjinga apolisi atagwira anatulutsa pamene pamakhala chimene chimavutirako pang'ono ndi feedback yoti tipereke kumudzi kuti sinatero ndizovuta kuti tikhoza kupita kukanena pansika pakuti ayi uja tinagwira tampasa belo chifukwa kuti odandala palibepo chanchani zimakhala zovuta koma no zimangofunika kuti anthu timvetsetse ngati tikufuna kuti tikafunse apeze na apolisi mafunse kolo apeze na achitetezo aja afunse atimbira foni timuzoonkhani nakhala chonchi munthu uja tampatsa belo odandala sanabwere munthu uja tampatsa belo andi ife apolisi sitingatenge nkhani imene tikuona kuti umboni palibepo okwanira tikudziwa ndizoona anaba koma palibepo odandala ndi kuti umboni wathu ndotani ndioperewera ndiochepa sitingampitise pa khoti choncho nthawi zina zimachitika motero muti munthu timampatsa belo chifukwa choti maumboni aperewera umboni kuti uperewere complainant sanabwere kapena kuti odandaula sanabwere ku polisi sanalembetse statement. Mwanjira ina mukutilimbikitsa ifeyo anthu ngati taberedwa kuti tizipita ndithu ku polisi kukaperekera umboni kuti milandu icha izipitirira tizikaperekera umboni komanso ngati zachitika tizikanena ku polisi chifukwa zikhoza umachuka kuti pankhonya anthu amadikirira wakuti anamulanda foni wakuti anamukapa koma atakhapidwa sanabwere kuno ku polisi ataberedwa foni anangoti ayi kale kafoni kamakipa sanabwerese kuno ku polisi ndiye kuti tibwere kuno ku polisi tafunsa zathu a research and planning paoneka kuti kumene kuja kuti mukuti kudikiridwa anthu koma tilibe kesi file ene iliyonse yosonyeza kuti kumene kuja kumatani kumachitika zawo chifambo tamvapo kuti ife kangapo konse mwina
apolisi akumadabwa kuti pakuti pachitika zakuti ife sitikudziwaka komano zimachitika ndithu pamalopo komano anthu sananyamuke ukapereka ripoti ku polisi kuti akanene kuti ayi pakuti anthu akumadikirira anthu andi mukapanga malipoti tikandira malipoti awiri atatu zimalimbikitsa kuti ife apolisi tichitepo kanthu tiyang'anitsitseko kuti anthu akhale otetezedwa ngati anthu akuberedwa pa nsika ndikuti tsiku la nsika tibwera apolisi 4-5 tizikapanga patulo kusika kuja chitetezo chikhala chokwiya akamakuonani otolatola waziopa chabwino akufotokozatu momveka bwino ndikukhulupirira kuti ife amene sitimamvetsetsa munthu amene mwina anapalamula mlandu osiyanasiyana akapita upolisi akabweranso tamvetsetsa kuti kodi zimakhala motani nde atitsimikizira pano kuti ayi tizinena kaya taona pena pake kuti pabedwa ka wina wake watibera katundu osiyanasiyana tizipita ndithu ukanena komanso tikaberedwa tizipita ukanena ndithu ukaperekera umboni zimenezo zimathandiza ndithu pamene tikupitirira ndi programuyi kuno kumulanje ndipo malimodzinso limene kwavuta akuba kwambiri akubambira kumabwera chigulu cha anthu ambiri monga muchamwanenera kale tawakumbutseni anthu zoyenera kuchita kuti chitetezo chikhalebe chokhwima monga muchamunanenera kuti chitetezo chimayamba ndi ifeyo anthu titani kuti tikonze nthawi zambiri akuba amene amabwera chigulu anthu aja sikuti amakhala ndi zida zoopsa zida zimene amakhala nazo ndi zida zimene timagwiritsa ntchito tonse m'makomo mwathu chikwanje ndodo kamwina muli ndi chokumbira basi zisulo ndi zina zotero ndi zimene amagwiritsa ntchito chimene timalimbikitsa anthu ndichonena kuti anthu tizilimba mtima zikungofunika kulimba mtima ngati pali munthu amene ali ofoka kapena osavuta kuthana naye ndi wakuba chifukwa wakuba uja amakhalanso ndi conscious kunena zoti akangondigwira andivulaza kapena andipweteka ndi anthu akuba amene abwera mu chigulu anthu aja amakhala akaenda gulu amakhala kuti alipo ena amene akutsogolera gulu lija kapena kuti ndi madolo kwambiri mu gulu lija koma ena amangoperekeza chimodzimodzi akamafika poti akugawana ndalama zimene akaba sikuti amalandira zofanana aba 3 miliyoni wina apeza kuti mwini wake filimu akutengapo 1 million ena agawana ma 200 ena ma 300 ena 1000 ena sama peza soto apo ndedwaso pamene pajasana ndirepo ndalama ine apera lokuboka okha sono chimene timapempha nchoneno kuti anthu tizikhala olimba mtima kulimba mtimako sikuti muchite kukhala ndi mfuti kunyumba kwanu kapena mukhale ndi chikwanje chokuthwa iyayi chachikulu ndi kudzuka pamene anthu akuba chabwera akaenda gulu anthu aja amakhoza kufika wina akapita khomoiro wina khomoiro mukangotuluka amene mumufera zaini wake mukatuluka amene mumufera zaini yake koma kuti mumuona amene anena kuti mukangotuluka apeza kuti chidalibe mwina wangokhala ndi kandodo kapena kachikwanje chofunika ifeyo tikhoza kutuluka ndi mphamvu ndi zida zathu amene uja tithana naye andiso china ndicho kuti akabwera gulu anthu aja suti amakhala mudzi umodzi chisisi chawo nchokuti kumakhala munthu mmodzi kapena awiri amene ali adera limene lija iwo ndi amene amalondolera anzawo kuti tipite ku nyumba kwa Gwaza awapangitsa katapira tikapezako ndalama tipite kwa akuti tikapezako njinga ya moto tipite kwa akuti ndiye anthu aja mukadzidzimutsa ndi usiku anthu aja amakhala kuti ndi alendo mudzi mujasuti osamakhala anabwera ndiye kuti mukangokuwa kuno amenewo mwakuwa pamene paja anthu aja amathawira kosiyanasiyana mukhoza apepeza kuti awiri atatu tagwira zitheka bwinobwino komanso timalimbikitsa kuti gulu lathu la chitetezo likhale la mphamvu kale timanena kuti achitetezo azikhala 10 kapena 15 koma pano timalimbikitsa kuti gulu la chitetezo likhoza kukhala lalikulu mpaka kufika 30 ngati mudzi muli azibambo 30 mwasankha kukhala chitetezo ndi azimayi amphamvu mmene muja takuwa wachitetezo wene alese wadzuka ku nyumba kwake ndiye kuti ndi achitetezo oposa 30 nanga anthu ena amene sachitetezo mudzi muja koma ndi nzika tonena kuti alese akhale msitikali paika tadzuka anthu 40 kunabwera akuba 25 zitheka kuti atibere tipezo kuti tagonjesa tayimba mawizo tikuyimba zitini mmene muja sikuti zuchita kufunika ukadaulo koma kapena zida zamphamvu ayi mawu athu kukuwa kwenikweniko akamapa chiphokoso mumapeza kuti wajaziona ngati kuti alipo gulu anzathu amene amaledzera kumwamowa kumadutsa akuyendera anthu 4 5
akamapanga phokoso anthu amagonza kuti kubwera chigulu kutuluka mono kuti anthu ajanda atatu wina akuimba nyimbo wina akuwa gule wamkulu wina akutani wina akuimba nyimbo zathu zachilomwe mukaoneka ngati pali gulu ndi chimodzimodzi pamudzi pathu abwera akuba nyumba iyi atuluka olokungotulutsa mutu pa windo ndi kumakuwa akubaja aziona ngati tonse tadzuka muli gulu ena adzuka asolola masechera kuyatsa moto ena tikuyatsa matochi akubaja athawa chikufunika kuti ifeyo tilimbe mtima anda akabwera nkumati anabwera akuba anali ndi futi ndi zikwanje kumfunsa kuti inu munachiona chikwanjecho kupeza kuti sinachione koma amene osangangobwera anali zikwanje kungoganiza chabe koma chinthu sinachiona anali ndi futi mwina anangotenga ndodo yosema ndodo ineni kuigwira ndi manja awiri munthu akuzomona ngati wagwira futi pamene ndi ndodo even lokuti abwera ndi futi sakhala ndizo zoomberera zipolopolo zambiri amakhala ndi ziwiri zitatu andi sangaombere munthu anthu ajaso ndi amantha chikufunika ife tidzuke tikadzuka ngati gulu anthu aja agonjetsa mwatilimbitsa mtima yes limbani mtima dzukani kuwani basa akubaja ndi kuthana nawo amene wapusa agwirani mmodzi mukagwira musammenye kumupha iyayi itana apolisi abwera za mtenga apolisi akakamtenga kumfunsa mwakodolo akaulula anthu angapo koma anthu mene alusira mmuzi mwangu musiyasiya yeah ndizotheka of course mmene tizibwerabe tipeza kuti akufentera mamina komano musaphe yayi musaphe mukapha ndoti mwapha umboni tingomuchangamutsa ayi musamchangamutse mugwireni akanitsitsa Gwaza mugwireni tikudziwa pamakhala kulimbana ndithu munthu nthawi zina suti ukhoza kungogwira komano zimadziwika zoti apa amalimbana anthuwa koma munthu mwagwira kale mwamanga ndi linya nde muzimmenya kuti tikunchangamutsa iyayi musalange nokha mukalanga vuto lake kuti tikamupha munthu uja zoti ndi mob justice inde tikukamba kuti ndi mob komabe ife apolisi kafukufuku wathu tizagwira anthu awiri atatu mmudzi mwawo ndiyoti muona zoti kukhala ngati apolisi tinachera kweko kuti inu mukapha ife tizakugwireni tikagwira anthu amene tikuwaganizira zoti apha munthu ndi nkhani yoti sitenga masiku awiri kuti tikambe atengabe zaka ziwiri zitatu ali kundende kuja akuyendera kuti nkhani yawo ikambibe chifukwa amene amaweruza nkhani ku Malawi kuno ndi anthu ochepa dziko lonse la Malawi sindikhulupirira kuti akhozofika 40 ndi ochepa amakhala ndi nkhani zambiri kuti zikambidwe ndiyoti munthu uja ali kulimandi uja amene uzono iye ayi sanalakwe iyeyo mwantulutsa zaka ziwiri kukakhale kundende zaka ziwiri ndi zachibwana ngati zimene so kuli bwino kupewa mgwireni msungeni apolisi abwera za mtengo chabwino nthawi sili kumbali yathu mukwangule motani mofuna kutsindika maka pa nkhani imeneyi yachitetezo pamene tafika kumapeto kwa macheza athu zikomo kwambiri ndingotsimikiza kunena kuti ntchito ya chitetezo si apolisi okha ndi udindo wawo ina aliyense andi chitetezo sichifuna zida zamphamvu chimangofuna iwe kukhala maso ndi kuyankhula kutengapo gawo komanso tikamakhala mmudzimu tizidziwana ngati anthu amudzi mwabwera akamwina anyowani afumu awadziwe akulu abanja awadziwe zoti kwakuti kunabwera Gwaza anakwatira wakuti koma osati tizingokhala nkumangoona munthu akubwera madzulo mawa akunyamula nkhuku za white akudya pamene paja koma kufunsa kuti kodi Agwazawo amagwira ntchito yanji osamadziwika iyayi amene aja tizakayikira kuti nkutheka kuti mwina amenewa ndi amene akutibera pamudzi pano tikamangosangala kuti atithandiza akabayiba kwinako mawa adzabera ifeyo ndesi zikhala bwino zikomo kwambiri Sub Inspector Gerald Gwaza mkulu oyang'anira ubale pakati pa apolisi ndi anthu akumudzi chabwino titokoze chifukwa cha nthawi yanu zikomo kwambiri mmenemo ndi mmene tachezera ndi Sub Inspector Gerald Gwaza omwe ndi Community Policing Coordinator afotokoza zambiri zimene siningaonjezerenso kopa kulakwitsa komano nkhani yayikulu ndi yoti chitetezo chimayamba ndi ifeyo tiyeni tionetsetse kuti tikutsatira zonse zimene atiuza zija kuti tithane ndi mchitidwe wa umbava komanso umbanda ine dzina langa ndi Martha Samuel kufikiranso tsiku lina pitirizani kuonera ngakhalenso kumvera mapulogalamu osiyanasiyana pano pa Mzati makoma nonse.